Kipotsar na bitya ka kefe? Oh, ishe bahala robi hile. Hapinain pa hitse handle. Kiketile se baka saka. Kimangyo kilulang lena. Oh, chibelso mona impe haholo. Kitlame hojara sutukisi aka mentu ngole ngwe robi hile. Urobala jong mona? Eo kilulang lena una lebete entle. Me hohla kilo ro hloka tšhelete. Oh, lebitso la hao ke Mary akere. Ho jwang nka ufa $100 me re fapanyetsana lebete? Holokile, o ka robala mona? Oh! Re tlameha ho nahana ka ntho e ngo. Oh, motho ka wa thomelo fihlile. Ke tla nka. Oh, Lumela. Hello. Tšhelete ya hao ke ena. Thank you. Oh, mena ke aka. Ke a leboha. A re boneng hore na ke fumane eng. Wow! Mapolanka mahola patsi. Oh! Holokile ke hlokolosi. What? Oh! Che, ho hlakile hore ha ke jwalo. Ke fumane ntho e ngo. Eo e shebale le karolo ya bete ya ka hape. Le chila. Ke ntho e ntle haholo. A retsweng. Ho monate. Ke tlo ba le bete ntle ka ho fetisisa. Ho na le lebaka leo ntate a nkamisitseng ho sebedisa lesebediswa. Mme jwale ke batla ke khethile ho kopanya bete ya ka ntle. Handle. Eng? Ha hona tsela ya o mofutsana eo. Anang le phapo e betere ho fete ya ka. Ke tlo ipatlela phapo ya litoro le nna. Oh, methomelo ya ka ke ena. Hello. Thapa maintle. Tšhelete ya hao ke ena. Phapo e tseleng, monyako o wa boraro. Oh, ke letetse phapo e ntle ka ho fetisisa. Wa bona Mary? Phapo ya ka e kopane ka metsotswana fela. E ba hlokolosi fela ka lintho tsa ka tsa ho bapala. Di bohlokwa haholo ho nna. Ho hwalo, seo se betere. Ditshwantsho tsa ka tse ntle. Ke ntho e ntle haholo. Hantle, ciao. Phapo ya ka e hlofisitswe, me ke se ke loketse ho phela mona. Oh, man. Phapo ya ka e utlwahala e le ntho e senang letho. Ke na le mohopolo o motle. Ke hloka likhare tsena tsa mokoli. Emma, ena e tla shebahala e le ntle le phapong ya ka hape. Ke hloka ho khabisa mabota, mme ke tlile ka mohopolo o motle. Ke tseo. Ke na le ntho e nngwe ka mokotleng wa ka o wa mokokotlo. Sheba, lisekre le khatiboto. Mme hwale ho na le sebopeo se setle sa palesa. Ke na le pentengo, mme o nahana hore ke tlo etsa eng hwale? Pente hohle maboteng. A re sebediseng borashe bo ratwang haholo ke nna. Wa bona? Ha o thata hakalo, me shebahala e le betere haholo. Ke a e rata. Oh, o tshepileng ka dipalesa tseo. Mohopolo o mong o motle, ho na leng mona? Dithupa tse senang letho tsa popsicle. Li tla etsa shelofo e ntle bakeng sa mefuta yohle ya lintho tse ntle. Ho monate, phapo ya ka e se shebahala e le ntle haholo. Empa ho latlaeng? Wow! Oh, likausi! Re hloka tse leng tsa tsona. Seo se betere haholo. Sheba hore na le mebala-bala le ho ba ntle jwang. Ho na le ntho e hailang. Oh, ho jwalo. Ke tlo etsa kapete e kholo ka likausi tsa ka. Ho monate. Oh, e thata hanyane. Bingo! Ke tlo iketsetsa hammock bakeng sa phapo e ohle. Ke e tlama hore e sireletsehe haholo. Wow! Lumela, Emma! Eng? Oh, che! Hello. Lumela lona ba mono? Tlohong leng ketele? Oh, ke bale ba mono? Ke amata! Lumela, Rachel le Jessica.
Kerata hore le kopane le moahelani o aka wa mofutsana, Mary. Hantle, ha ho hlokahale hore le lumeliseho ena. Ere ke le bontshe phapo ya ka ntle, mere tla thaba hammoho, e shebahala e le ntle haholo. Me Mary ha amohele mona, le seke la atamela le haufi le phapo ya ka. Eng? Oh, ho lokile. Ke tla fumana ntho eo nka etsang ntle le lona. Oh, le tjhao leo le shebahala e le ntho eo nka e sebelisang a re lenkeng. Ho lokile, ke eng hape o kenang le yona mona? Botlolo ya Coke? Hona le eng ka hare? Oh, jwalo. Ke tla hloka seo. Ke mona ke khutletse lapeng la ka. Ke hloka ho beha botlolo tsa Coke mona. Me ke tlo sebelisa sena e le tafole. Me ka ho lema seo ke tlo ba le bere ya ka e nyane. Ehlile lipompong tse leng ke mang ya sa le rateng? Eng? Hobaneng ha thabile? Ho lokile, banana jwale re bulela karaoke ho fihla boemong bo phahameng haholo. Eng? Oh, ho le rata haholo. Re tima jwang? Ke a tseba hore na ke etseng. Oh, bantlanyetsa. Tshireletso? Ka kopo nthuse, eo ke lulang le ena o na le mokete o le rata haholo. Re tla rarolla sena hona jwale. Le etsang banana. Le keke la etsa le rata. Eng? Ke maswabi. Empa nka se kgone ho thusa. Eng? Ho lokile, ke tla iphumanela tsela ka borona. Ke na le mohopolo, ke na le balune. Are fofise mere komare le ceiling. Metswale ya ema e tla batla ho tla sebakeng sa ka. Me disk le eona, e tla etsa ntho e ntle e bonatsang. E tla ba e phethahetseng bakeng sa bolo ya ka ya disco. Ho monate! Awesome! Wow! Wa makatsa! Me mino le rata. Are thabeng bere. Woohoo! Ho etsahalang? Mokete o mong? Ema re maswabi empare atlunge ululang le ena. Lumela Mary, are tancheng. Oh, bantolotse. Ke na le manikyo entle hakakang. Ke eng seo? Mary, polose, hona le toeba. Eng? Eng? Holokile, ke tla rarolla hona jwale. Oh, sheba hore na entle jwang. Ke tlo e boloka. Haele hantle ke ne ke batla phofolo ya lapeng e lore ke seke ka joa ke bolutu hakalo. Ke bile ke tseba ho etsetsa ntlo entle ya khateboto. Are seheng likarolo, mere etsentlo entle. Katla koreng le longing utla hloka likharetene bakeng sa lifensetere. Le chola le bitso. Utlo ba Miki. Tlokatlung moratua, jwale o motswale wa ka wa hloho ya khomo. Entle haholo. Ke hloka phofolo ya lapeng le nna. Are nahaneng ka ntho engoe. Ke hloka phofolo entle ka ho fetisisa lefatsheng. Oh, motswale wa ka e moka kenoa. Motswale ho kae? Oh, sheba mofumahali noa. E a motle wa lintsha tsohle. Utlo ba Phoebe. Ke nna monga hao e moka. Ho lokile. Nice. Ke tlo ka mamoriri wa hao hore o be motle jwalo ka nna. Mere ka sebelisa li sebeliswa tse mmalwa. Wow, o shebahala o le bohloko haholo. Ntho ya hao e monate kena. Eya, ngwanana wa ka. Na Miki ha e le hantle o ratile Phoebe? Ke lerato le leholo leo. Che o keke wa etsa jwalo. Ba lokela ho ba hammoho. Emma! Phoebe, ha o e mono? Miki, Emma! Oh, che! Miki waka o ratile Phoebe o hawele ruri. Waka bola. Lona, na le ratile video ena? Joale netefatsang hore le a e rata. Le ingolise ho moka rona. Me le sie maikutlo ka tlase mona. Re tlo le bona haufinyane haholo. Bye!